ក៏ណាចង់ឲ្យលោកចៅគ្រូជួយដោះស្រាយរឿងវិបត្តិផ្លូវចិត្តបន្តិចបានអត់ដោយសេចក្តីអនុគ្រោះខ្ញុំកណាចូលចិត្តស្តាប់លោកចាស់គ្រូទេសនាណាស់ប៉ុន្តែពេលខ្លះកណាខំប្រឹងស្តាប់ដោយយកចិត្តទុកដាក់ហើយនៅតែអាបញ្ហាផ្លូវចិត្តនឹងមិនសូវទទួលយករឿងការពិតដែលកើតឡើងបាននឹងបានសោះទាំងដែលខ្ញុំកណាក្រំព្យាយាមពន្យល់ខ្លួនឯងឲ្យយល់ពីសច្ចធម៌ពិតហើយនៅតែផ្លូវចិត្តកណានឹងមិនព្រមទទួលយកបានដដែលតើកណាគួរធ្វើយ៉ាងណាទៅទើបអាចជួយអាហារផ្លូវចិត្តរបស់ខ្ញុំកណាបានអើយបើសិនជាគ្រាន់តែស្ដាប់បានប៉ុណ្ណឹងមកចិត្តនឹងវាល្អណាស់ត្មងណាអានឹងចម្លែកឥឡូវមើលតាអាត្មានេះខ្លាញ់ច្រើនខំទៅដើរហាត់ប្រានវានៅតែមិនចុះដោយសារសរីរាង្គរបស់យើងនឹងផ្នែកប៊ឺនខ្លាញ់នឹងវាអន់ណាដល់អញ្ចឹងទៅខ្លាញ់រុំថ្លើមនឹងក៏វាខ្លាំងបែបរស់យូរហ្មងទេចិត្តងាប់ហើយមិនដឹងទេហើយអ្វីដែលយើងប្រឹងនឹងវាប៊ឺនចាញ់វាផលិតចាញ់វាតែហើយយើងហាត់ប្រានមួយថ្ងៃបានមិនប្រានឡើងភ្នំអីបានតែកន្លះម៉ោងអីហ្នឹងហើយចុះយើងអត់ធ្វើអីអង្គុយមួយថ្ងៃនោះសិតតែពេលវេលាដែលយើងអត់មានចលនាអង្គុយអានសភោអង្គុយធ្វើកិច្ចការងារអីជាពេលវេលាដែលយើងអសកម្មផ្លូវកាយណាហើយដល់ពេលហើយយើងទៅឡើងកន្លះម៉ោងយើងទៅហត់ដល់ហ่ะហត់មែនណាឡើងទៅវាហត់មែនណាខំដែរប៉ុន្តែយើងលេងមើលចែក24ម៉ោងទៅឡើងបានកន្លះម៉ោងហើយចុះអាមកអាប្រមាណម៉ោងទៀតហ្នឹងអង្គុយភិកច្រើនអង្គុយច្រើនស្មានហ្នឹងអោហួយពីអង្គុយទៅសឹងហើយហើយដល់សឹងទៅស្អាប់ពេលវេលាអាកាយយើងវាអត់មានសកម្មវាអត់មានបឺនខ្លាញ់ហ្នឹងទេអញ្ចឹងយើងទៅបឺនតែកន្លះម៉ោងហើយយើងគិតថាយើងប្រឹងហ่ะវាអត់ងាយឈ្នះវាអត់ងាយឈ្នះវាទេយ៉ាងណាមិញកិលេសហ្នឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងវាកពូនតាំងពីតូចមកអាហ្នឹងយើងនិយាយធម្មជាតិហ្នឹងហ៎ឥឡូវបើយើងនិយាយពីស្ដាប់ធោះទើបស្ដាប់បានប៉ុន្មានទើបស្ដាប់បានយ៉ាងច្រើន2 3ឆ្នាំចុះថាចឹងចាហើយស្ដាប់មួយថ្ងៃបានប៉ុន្មានហើយធម្មតាយើងគិតពិចារណាបានប៉ុន្មានយ៉ាងត្រូវព្រមទៀតត្រូវព្រមថាអកិលេសហ្នឹងវាចឹងតាហើយសួរអាត្មាមកវិញថាអាត្មានិយាយប្រាប់ចឹងសួរថាអាត្មានៅមានបាក់ចិត្តអត់ថាមានតាមិនមានតលាក់អីមានពេលខ្លះស្មារតីពិបាកចិត្តដែរតាហ្នឹងគ្រូធោះទាំងឡាយនោះអ្នកនិយាយធោះទាំងឡាយមិនអត់ចេះពិបាកចិត្តណាបាក់ដូចគ្នាហេតុអីថាយើងនៅឈឺទាំងអស់គ្នាតាបើយើងមានរោគទាំងអស់គ្នាដុកទ័រក៏ឈឺដែរកាន់តែចេះកាន់តែដុកទ័រក៏ដឹងទៅថែខ្លួនមិនខ្មិចប្រើថ្នាំមិនខ្មិចតែប៉ុណ្ណឹងដឹងជាងអ្នកអត់ចេះតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែឈឺដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែកិលេសនឹងវាមានសភាពមិនធម្មតាទេវាមានអាក្រូតក្រៀតវាមានអាកដាលវាមានអាល្អិតបើយើងស្ដាប់ធួសើសើយើងអាចប្រយុទ្ធប្រឆាំងតែជាមួយនឹងកិលេសដែលក្រូតក្រៀតដូចជាស្ដាប់ជាទស្សនៈត្រូវធ្វើអញ្ចេះត្រូវធ្វើអញ្ចោះយល់អញ្ចេះយល់អញ្ចោះហ្នឹងអូជាមនុស្សមិនគួរធ្វើអានេះមិនគួរធ្វើអានោះអីហ្នឹងបានទុបតាកិលេសគ្រោះគ្រាតទៅចាកិលេសធ្នាក់កណ្ដាលអាចិត្តឈួលក្ដៅអាចិត្តចំណែនអាចិត្តស្អីស្អីដែលយើងអត់មាត់អត់កអីទេអាហ្នឹងយើងងាយថាអាហ្នឹងជាបាបផងយើងឃើញបាបហ្នឹងឃើញតែទៅសម្លាប់គេអីណាណីនោះហើយដល់អាចិត្តកំពុងពិបាកកំពុងតែកើតទុកនេះយើងអត់ឃើញថាហ្នឹងជាតួបាបផងអញ្ចឹងហើយបានត្រូវការនៅinside meditation នេះជាទូវិបស្សនាខាងក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនឹងតមកជាសតវដ្ឋានវិបស្សនានឹងដើម្បីតាមដានវាហើយតាមដានវាទៅបានទីមួយគឺត្រូវស្គាល់វាថាលក្ខណៈបែបណាទៅជាទោសៈមូលចិត្តលក្ខណៈបែបណាទៅជាមោហៈមូលចិត្តលក្ខណៈបែបណាទៅជាលោភៈមូលចិត្តនឹងលក្ខណៈបែបណាជាការចំណែន
cái này cứ tục bèl tam đa là nâng roll bèl sạc mà phép tiền lại để dân phở nâng á mình thấy phở ca sân á chăm chóp chăm khi ông bị cha là nè thua anh đang ai để dân phần đổi tục ở việc ca sân á chân việc hạt á thì cổ bông thua cá mua màu mùa ấy đại mà ta hưng mướn chân nó bây được cổ bông ta khăn cổ bông ta sẽ nâng á với mình ta tê đấy cứ việc quyết thành xong chỉ cầm lăng sạch đồng bảo vệ à cái lại nâng ai dớt và đội về sân à ở hơi sân chăm không hơi chăm không tụ vất hạt về hả tam bích biệt đây của bột hà khai giác về giác thầm mía áp và mà tên là sầm ba tệ thả song kha rồi thua từng lá về ở tư sôn tư chỉ thầm đá nè từng lá chỗ nhăn bởi giáo oi sầm rạch đôi sực đây mình bảo mạng mình bảo mạng đang bên đây còn oi pê về liền đang còn lon tư đôi khmien sẽ tệ mà đấy đúng này vẫn đây dân phía tràn mình từ nè xu đấy nè mình xu cả đó cứ bởi tôi chỉ nức hơi thua khá cứ tràn được cực hạt đòi bê đạp thua bàn vực hạt chật đòi bê bị tràn nó thua bàn vực hạt chật vì ở tư chia tùm lọp vì ở tư chia kể thật routine not just a habit but routine mình nói thật thơ đòi ca vô chất tục đá ở về tư chia chùm non chùm nô chất nó không ca thơ nữa with intention đòi chê tà na bò dơ nó cứ focus lên nó vật hạt ở đâu hốt đo tế xong bấy tế ạ của sol cầm bông tài cả nâng có chi bây về liếc đại dương phía chà thua cả đại anh nâng bàn khẳng bà sân chi nhận nhôm chăm tha chăm ngọc sân chăm phía chà thua anh ấy là biếp đốt bà lý hay nâng chào chăm chào tự bạch sân chăm bà lý tam chạp chẳng á ạ của sol đôi chi bà lý sẽ tệ bà nhà nế à xong tôi ạ của sol đôi chi cháu sẽ tệ bà nhá đôi chìa bù lì dân bù lì đa rù viết bòm phốt cứ rù viết cứ bù thôi ở cho phê bòm phốt cứ ạ đinh chập cái nếp bà phát bà phình nâng à đinh chập cái nếp bà phát bà phình khơi nâng á đôi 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 bù lì American ấy cho bạc lan tờ à miên ế cô ế lì cô bì lờ phong tờ miên lan bì krom hông miên cà tùm rồi bì lờ phong à nâng ấy đại thơ ấy cho bà phê hay cho lúc ọt khóa lè tụi ơi lùi sân à dương chờ nành chẳng khăn ấy hô thôi nè khơi cái dương bật đầu vậy cái nhé cái dương bật đầu khăn ấy đó thôi nè khơi nhảy đại nè này chầm chọc rừng nó chầm anh tôi bị chà nè thôi anh đang chào tôi ba đấy bạn ai một chà nè thôi mình khơi tô xạ bà con nè cả đơn được khơi u phật mình khăn nó khăn nó tô xạ nó đôi dương phật láng khơi cái quạt mô tô vô ở hải chẳng á em đang chào tôi nè ở hải khẩn đăng tạm bát vì ở trâu ta mê kia bộ phút pháp á tân năng ạ bộ phút pháp tham mệnh tổ sang vi chất tăng tổ sang chất tăng tập bạch chiến này tệ chất cầm bông á cầm bông tay mên hao gì chất cầm bông tay bỏ cọp đời tổ xã cứ cả khăn krat cả tư chất ca của họ cả chất năng chất cầm bông tay cả đau năng sở tệ năng cọp chi diêm đăng thở ở chất cầm bông tay cả đau hơi chất cầm bông tay bỏ cọp đời tổ xã đăng bay năng cha na thua bên nâng chân sông bay tay kỳ lẽ nâng có chế à rom này sẽ tập hạ nâng đây có chế à rom này bị bác sản nâng đây chân á à nâng bằng khẳng à, riêng kiên vi chật tặng riêng kiên chật tân tập bạch chiến này tệ mày đọc lên đồng phần vào mà chật của phong tập trích tại a lúc nông rương ấy mới bệnh dương mong mơ mơ chật năng ổ chật của phong tệ bật lại đời riêng kia sự tệ nó mơ à nó mơ chất nó mô hàng quê chất tăng mô hàng chất tăng bệnh nhân nên tệ chất của phong đường quên quên của phong là vơ là quên nước tươi ná anh quên đó ná sốt thô phịch bạc ọt tổ rô rương phịch rương na rương này mà mơ chất năng quên phong kết đấy mà bị tôi dình chẳng tam với dình chẳng mên tên tư chất chưa có xóa bạch tam và màn phong thử bắt đó từ lưu à chất đây của phong đường miên bánh hà nó bạn khăn bùa chất chưa có sao cá ớt thiết bất có thấu tạc đăng đấy thà vị tài riêng kênh vi tài tô sang vi chất tăng vi tài tô sang chất tăng đặc biệt này tài chất đặc biệt không miên tô xã có đăng thà o chất này vi ăn miên tô xã thế chất ăn miên tô xã ban đó bụi bị bạc chất rồi có cuộc sao là chất ngày
ប៉ុន្តែពួកចិត្តអស់នឹងកើតហើយវាមិនកពូនកិលេសទេដែលត្រូវដឹងឲ្យណាស់នោះគឺអកុសលាចិត្តដែលកំពុងប្រកបនឹងពីព្រោះវាកើតឡើងហើយវាកំទេចសេចក្តីសុខក្នុងចិត្តរបស់យើងផងហើយវាសន្សំអធ្យាស្រ័យទៅជាអនុស័យវាទៅជាកិលេសនឹងខ្លាំងខ្លាំងខ្លាំងខ្លាំងឡើងអញ្ចឹងបានត្រូវតាមដាននឹងនឹងដូចយើងទៅហាត់ប្រានសម្រោខ្លាញ់អញ្ចឹងគឺថានៅពេលដែលខ្លាញ់កំពុងតែកើតឡើងចាំខ្លាញ់ស្រកទៅហើយបានយើងទៅហាត់វាមិនត្រូវរឿងទេអញ្ចឹងបានញាតិញោមគាត់ជាងកាលគាត់ទៅសំណាក់ធូនៅវត្តអីចឹងទៅគាត់មកផ្ទះគាត់ចាប់ប្រាំទៅអញទៅវត្តស្ងាត់ស្រួលអញចេះនៅឃើញទេឃើញគាត់ទុកធូនៅត្នេះត្នោះហ្នឹងឃើញទេអថាច់ជាអថាច់មិនណាការជាប់ជាប់នឹងកន្លែងជាប់កន្លែងនេះជាប់កន្លែងនោះមកនេះអត់ស្ងប់ទៅនោះស្ងប់ឃើញទេគាត់មានលំនឹងខ្លួនឯងឯងអត់ទេមានលំនឹងខ្លួនឯងមានន័យថា everything everywhere and anytime គ្រប់ពេលសតិបញ្ញាអាចកើតបានហ្នឹងហើយអ្វីដែលអាត្មាចង់ផ្ដល់ឲ្យពុទ្ធបរិស័ទយើងហ្នឹងគឺចង់ផ្ដល់ឲ្យយកទៅប្រើក្នុងជីវិតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហ្មងអញ្ចឹងបានអ្នកខ្លះនេះមិនហ៊ានទៅរត់ធัวព្រោះអត់មានពេលទៅបដិបត្តិទេអាត្មាចង់ឲ្យបដិបត្តិពេលធ្វើការងារហ្នឹងកំពុងនិយាយគ្នានឹងកំពុងចរចាគ្នាកំពុងជេរគ្នានឹងត្រូវគិតម៉េចអាហ្នឹងវាខ្លាំងណាអញ្ចឹងបានឲ្យទៅជា find out ខ្លួនយើងស្វែងរកខ្លួនយើងនៅឲ្យឃើញចឹងបានការសំដែងបញ្យលធោះអីចឹងអាពិសោតឃើញនៅខ្លួនឯងជួនកាលរៀននិយាយតាមគេធ្វើរឹកតាមគេអីតាមគេហើយដល់ពេលគេធ្វើឲ្យខឹងតិចមកនិយាយលើកហើយឡើងដូចគេបាត់ចេញទាំងកាក់ទាំងទឹកមកចេញរបស់ខ្លួនឯងហ្មងហ្នឹងហើយចឹងបានអាឃើញលោកប្អូនខ្លះណាអាក៏ធ្លាប់ធ្វើតាមគេដែរបើណាជាសង្កេតមើលថាវាមិនមែនជាយើងវាមិនមែនជាយើងឧទាហរណ៍ថាឃើញនរណាមួយទេសពិរោះទេសសម្ដីផ្អែមយ៉ាងនោះខំទៅធ្វើផ្អែមតាមគេអញ្ចឹងតែអាត្មាធ្លាប់អាត្មាដឹងរឿងហ្នឹងខ្លួនឯងប៉ុន្តែពេលយើងរកខ្លួនឯងឃើញទៅវាលែងពិបាកទៅចង់និយាយអីនិយាយហ្នឹងកម្រិតរបស់យើងប៉ុណ្ណានិយាយប៉ុណ្ណឹងវាស្រួលអវ័យដែលជាព្រិធិនតាព្រិធិនពិបាកអង់គ្លេសមួយគេថា don't pretend to be something that you are not កុំព្យាយាមធ្វើពុតជាអ្វីមួយយ៉ាងដែលវាមិនមែនជាអ្នកណាកុំធ្វើពុតជាអ្វីមួយយ៉ាងដែលអ្នកមិនមែនចឹងមែនទេដូចសំដែងធ្វើខ្លួនឯងដូចល្អណាស់អីចឹងអាហ្នឹងតាធ្វើបន្តិចទៅវាលេចអាភាពដើមហ្នឹងមកហើយដល់ថ្មយល់រឿងនឹងច្បាស់ដែលខ្ញុំកណាថ្មនិយាយអីថ្មមិនសូវខ្វល់ខ្វាយអីម៉ាក់ត្រូវសើចសើចត្រូវនិយាយពូជីវិតសាមញ្ញថ្មអញ្ចឹងមកធ្វើធំធៅអីទៅពេលទេហ្នឹងហើយតែពេលយើងព្យាយាមធ្វើឲ្យល្អឲ្យល្អឲ្យល្អល្អនិយាយទៅស្រួលរៀងទុនពីដើមទៅដល់ពេលគេសួរដេញចុចអីតិចតិចចាប់ផ្ដើមប្រែសំឡេងអាហ្នឹងខ្លួនយើងមែនតែនចេញមកអាមុនធ្វើតាមគេអាហ្នឹងរបស់គេទេណាមើលទៅតំណងដល់តែពេលគេសួរមកចុចឡើងវាមានបានធ្វើតាមគេអីទេចេញរបស់ខ្លួនឯងមកចងាងពេញហ្នឹងបណ្ដោយហ្នឹងណា be yourself អតិជាតពុននេះសួរអីគេនេះពាក្យថាស្ងប់កាយស្ងប់ចិត្តស្ងប់កាយស្ងប់ចិត្តអានឹងវាទល់តែលើកថាតើគោលដែលត្រូវនិយាយហ្នឹងនិយាយពីអីផងប៉ុន្តែគាត់ណាធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានស្ងប់កាយគឺការសង្រួមកាយល្អវាមិនកលេតកលោតមិនមេតម៉ោតមិនកត្រិកត្រៈអីចឹងទៅស្ងប់ចិត្តវាស្រួលហ្នឹងឯង
មានអីទៀតកំសេកំសែខ្ញុំកណាបញ្ញាខ្សោយត្រង់មច្ឆរិយៈ5យ៉ាងនៅចំណុចទី2កុលមច្ឆរិយ៍កំណាញ់តកូលនិងទី4វណ្ណមច្ឆរិយៈកំណាញ់វណ្ណៈកំណាញ់តកូលឧទាហរណ៍ដូចតកូលឧបថាអីចឹងលោកសង្ឃហ្នឹងច្រើនច្រើនកាត់ឡើងចំពោះអ្នកបួសមានតកូលឧបថាអីចឹងទៅមានគេឧបត្ថម្ភជាតកូលកុលានប្រែតកូលអញ្ចឹងទៅហួងហែងចូលទៅកាន់តកូលនឹងដែលគេធ្លាប់ជ្រះថ្លាអីចឹងទៅមិនឲ្យវិណាចង់ទៅឯងចង់ទៅតែឯងហ្នឹងអាហ្នឹងជាការកំណាញ់មួយដែរណាហ្នឹងហើយដល់វណ្ណៈមច្ឆរិយៈហ្នឹងវណ្ណៈនេះគឺសំដៅទៅដល់មុខមាត់ឬក៏ការស្រឡាញ់ពីញាតិញោមបរិស័ទទូទៅគឺកំណាញ់បរិស័ទនឹងតម្រង មិនមានបំណងក្នុងការចែករំលែកទេអានឹងក៏ជាកំណាញ់ដែរកំណាញ់មិនដូចលក្ខណៈមានរឿងភិក្ខុមួយអង្គទៅលោកទៅឆាន់នៅផ្ទះបាសិកាម្នាក់ឯហ្នឹងហើយអត់ចង់ឲ្យទៅស្ដាប់ធម៌នរណាផ្សេងចង់ឲ្យនៅជ្រះថ្លាជាមួយលោកហ្នឹងសិតតែរឿងកំណាញ់ហ្នឹងមិនកំណាញ់លៀបមិនកំណាញ់សការៈអីទេប៉ុន្តែកំណាញ់ការរាប់អាននិយាយរួមទៅអវណ្ណៈហ្នឹងគឺសំដៅដល់កំណាញ់ដល់ការរាប់អានដឺសឹងកណាគួរតែបង្កាប់ចិត្តខឹងឆើឆាវភ្លាមភ្លាមយ៉ាងដូចម្តេចនឹងអាត្មានិយាយខាងដើមច្រើនហើយរឿងហ្នឹងតើទានបរមត្ថយកអ្វីជាធំហើយមានអត្តន័យដូចម្តេចទានបរមត្ថវាគ្មានអីក្រៅពីទាននៅក្នុងប្រសូតឬក៏វិន័យនឹងទេគ្រាន់ថាសំដៅទៅដល់សភាវៈពិតពិតឬក៏ទៀងក្នុងអភិធម្មប៉ុន្តែវាអាចច្រឡំនៅក្នុងបារមីព្រោះព្រះអង្គអ្នកសួរមិនបានបញ្ជាក់ថាទានបរមត្ថនឹងជាទានបរមត្ថបារមីឬក៏ទានបរមត្ថជាទានអភិធម្មអញ្ចឹងយើងខ្ញុំណាបកទាំងពីរពុទ្ធនៅក្នុងទានបារមីវិច័យជា3មានទានបារមីធម្មតាទានឧបបារមីហើយនិងទានបរមត្ថបារមីអានឹងមានន័យផ្សេងម្យ៉ាងត្រង់ថាវាពាក់ព័ន្ធនឹងរបស់ឲ្យរបស់អីក៏ដោយជាទានបារមីធម្មតាអញ្ចឹងគឺឲ្យរបស់ក្រៅខ្លួនហើយដល់ទៅទានឧបបារមីគឺវាពាក់ព័ន្ធដល់អវយវៈផ្នែកណាមួយនៃរាងកាយដល់ទៅទានបរមត្ថបារមីវាពាក់ព័ន្ធនឹងដល់ជីវិតទៅទៀតលះបង់ដល់ជីវិតទៅទៀតអាហ្នឹងបើនិយាយពីទានបរមត្ថជាបារមីក៏ប៉ុន្តែបើទានបរមត្ថជាលក្ខណៈទានអភិធម្មអាហ្នឹងវាជារឿងមួយទៀតហើយយកមួយណាក៏យកទៅបងដឹងតែដកមកពីណាទេអាត្មាខ្ញុំក៏ណាអាត្មាមិនដឹងអានឹងវាចែកទានក្នុងវិន័យទានប្រសូតទានអភិធម្មឬក៏ទានបរមត្ថទានបរមត្ថឬក៏ទានអភិធម្មក្នុងន័យនេះគឺសំដៅទៅដល់ការឲ្យនៅអារម្មណ៍5អារម្មណ៍6នឹងឯងជាទានមានវណ្ណៈ
ก่อนเถระสะเอาเจียพอถับเปะให้หนึ่งระสะมื้อวันนะรูปาร้อมสัตติร้อมก่อนเทร้อมระสาร้อมพอถับเปร้อมให้หนึ่งทำเมร้อมบรรสุนันนกนงระบบแต่งอ้อนั่งเวียนกรุบไหมยันมีกรุบนกนงเตียนประโซดยังเอาใบมาแจนยังជារបស់នេះរបស់នោះហៅថាទាននឹងបសោតហើយបើត្រូវតាមការរបស់នេះគួរប្រគេនមិនគួរប្រគេនជាទាននឹងវិន័យរបស់តដែលនឹងឧទាហរណ៍បាយមួយចានបើអានទាននេះប្រហែលថាឲ្យបាយអត់គិតថាខុសឬត្រូវឯហ្នឹងគឺទានលក្ខណៈបសោតអញ្ចឹងបើបាយចាត់ទុកថាបាយត្រូវឲ្យពេលព្រឹកមិនឲ្យពេលល្ងាចទេអញ្ចឹងទាននឹងចាត់ជាទានព្រះវិន័យអញ្ចឹងនៅក្នុងបាយនឹងឲ្យបង្កើតបានជាស្អីបង្កើតបានជាអីបាយនឹងមានពណ៌ល្អឃើញទេរូបរាងបាយនឹងល្អជាវណ្ណៈទានជាទានអវិធម្មជាទានបរមត្តបាយនឹងវាវាជ្រោយបាយទៅវាឮសំឡេងហ្មងអញ្ចឹងអាសំឡេងរបស់បាយនឹងវាជាបរមត្តទានក្លិននឹងហ្មងដាក់រសជាតិទៅហ្មងវាមិនរឹងពេកទន់ទន់ហ្នឹងណាថតថាផតថាពីរំដល់ពេលយើងឲ្យយើងប្រគេនលោកទៅឲ្យលោកបានសេចក្តីសុខឬក៏នរណាមិនតែលោកទេគេបានឆ្អែតអាភិបឆ្អែតហ្នឹងជាធម្មារម្មឬក៏បាននៅជីវិតអាជីវិតហ្នឹងគឺធម្មទានប៉ុន្តែហៅទានតាមអវិធម្មហ្នឹងហៅថារូបទានសត្វទានកន្ធទានរសទានផតថាទាននិងធម្មទានធម្មទានគឺជាស្អីដែលសម្រេចបានពីបាយមួយចានហ្នឹងឲ្យឲ្យសម្រេចបានជាសេចក្តីសុខឬក៏បាននៅជីវិតអាហ្នឹងជាធម្មទានដើសងបង្ក្រាបចិត្តនឹងហើយហើយក៏ខ្ចល់នេះក៏ហើយណាបញ្ញាមិនីសមញ្ញាតសួរលោកម្ចាស់កណាជាក្មេងកំព្រាម្ដាយតាំងពីអាយុ6ឆ្នាំរស់នៅជាមួយឪពុករហូតរៀបការគាត់ក៏បានមករស់នៅជាមួយកណារហូតដល់ស្លាប់តែកណាពីមុនចេះខឹងតមាត់គាត់ឆ្លើយពាក្យធំតូចតិចតួចនៅពេលគាត់មិនស្ដាប់ការហាមដោយពេទ្យបញ្ជាកណាប្រាប់គាត់ពាក្យធំថាហើយពោលថាធុញប៉ាណានិយាយមិនស្ដាប់គ្នាចឹងកណាជាកូនពៅដែលគាត់ស្រឡាញ់ទោះបីកណាស្ដីថាយ៉ាងណានៅតែកូនស្រីល្អជានិច្ចមកដល់ពេលនេះកណាបរាជ័យមុខរបរការងារនិងជីវិតគូដោយហេតុបែបនេះបងបងដៀលកណាថាបាបឲ្យផលខឹងប៉ាសំដីស្រែកពេកទៅនាងឯងជួបរឿងអញ្ចឹងកណាចង់ដឹងថានេះហៅថាបាបខ្លាំងមែនទេគ្រាន់តែហាមប៉ាពិសាស្រាហូបអាហារមិនតបតាមពេទ្យកណាសុំ រឿងដែលយើងជួបបញ្ហាមុខរបរឬក៏គូអីហ្នឹងវាមានកត្តាច្រើនយ៉ាងវាមិនតែរឿងនោះទេរឿងហ្នឹងវាគ្រាន់តែយកយើងខ្វល់ចិត្តហើយបើសិនជាពាក្យធំតូចទាំងឡាយយើងបានសុំកមាទោសរួចហើយវាមិនបានទលួងលងចិត្តយើងហ្នឹងឲ្យក្តៅក្រហាយទៀតទេ មិនអាចយើងធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានថាអាហ្នឹងវាជាទោសនៃការនិយាយពាក្យធំតូចចំពោះលោកឪពុកនឹងបានទេក៏វាកើតពីការព្រួយបារម្ភរបស់យើងដែរបើយើងសង្កេតមើលតែពាក្យ
cột kềnh chăng dân mình kích từ đó bể đông dân thời dân bùi bà rầm bị cọt dân nè nâng dân khơi thà ô đôi chị à cọt nè bởi priệp chỉ môi bịa lõ vì mình lõ mình hái phần tai vì mình chỉ tự đặt cam một bọt ấy khăn là hột đào từ trong ở cọt vì này hay tê phần này dân nè cọt đói bởi vì cả bị cả khăn cả bị cả mình bình chất vì chị à của sao đòi bịch có phần tay cả bài bạc rồi có cả chu bật tia cả khát bằng ấy chị đàm nốt vì mình men chỉ cả ta mui để cả trên pin nắng đòi chứ bạc cổ lạc nó tệ vì mình cả ta xem xem vì mình bị bẻ bọn nâng ca kết bỏ dương bị bẻ bọn nâng với đại dương sân xóm màu không xong xa rồi bọn nó mình đang thầm yên xảy khá với nó một chút chẳng bởi dân vô rồi bỏ nâng vô một đạn tốt luôn ai thật nhóm trâu chuộng chân đời xa thành chân xu tạp ban phải giỏi vậy vì ban đã thuở khuôn dưỡng căn tề lờ vơ lờ vế hơi nâng cái đầu cả hai sẽ đại cái rồi ê lỡ rương tiền lại dương mình ai mà viên này chạy thật ta cầm ấy mà bị chế mà bị dùng đầy thông đã bụng đai rồi coi dân mệnh nâng dương không biết sao mặt đập hiệp ấy từ về nhé rương nâng tề một đo tầm nạ cả nâng ạ dương ở bên sao mặt đập hiệp ấy từ về thà nè à bịa thà còn bằng màn mắt ở việc bài của xà à biển chế ôi mòn chế dân không biết sao mặt được phép từ nhẹ tệ có phân tài đầm bay chỉ short cut á đa ta mê kia rồi bỏ vào ông mình everything always happen because of condition group yang cut bị bắt chạy rồi bỏ về bắt chạy rồi bỏ về group con về nâng cut làng which nè bao vì rương trâu cát làng dạng ná tê và đá của tục mình bàn đài dương mơ nẹ đợt tê khá tiết ọt mên rương đốt nẹ xua nâng tê có vấn tay bàn khrap đời dân kịch về rương cam phò làm mất bản mòn chân từ tiết tăng song sai rương sực đầy lọ anh lọ na cho môi ở bông mà đai em đai thưa ai có đọ môi con à lâu bàn khrap à lâu khát bòn ở liền khoái sùng bay tận nơi ô sơ li nít sẽ thay khá năng bang crap đấy bang crap cứ việc sai tuấn á miền nam từ đây âu nè khá năng game đang từ mọt co mùi âu vẫn bên đó ta bang crap bên đó ta chẳng thà whatever happen it will happen chẳng à lâu nó sao lại mơ say để dân nó sao mình vì bạt ấy hay sao lại ta dân thở phở ấy to từ một tiệt ọt mên mông quay bị phía hướng bạp cả lòng hơi nâng đấy ọt này tụ bay chỉ dương trừ sắc xa ở đăng thập bạp cứ chỉ ẩm bơ đàn mình cụ thơ có bật mẹn có bần tay mình men vô bạp nâng một đạc tùm ngôn chất khuôn dương đầm bơi ở dương nâng đi cái đau cả hai nữa tê ở đây giúp bố cô tiền lai bây giờ rời bột cỏ đói bây giờ xa mà xàm bột cỏ đói nẹ đây chua bỏ ngá à quay để thôi còn lo hỏi lên chưa sầm pia này lên chưa sầm pít sầm rap chỉ vật ba chỉ bòn đang hỏi mơ thả tao sấy để dân đâu sao là nó nâu miên chỉ vật nâu miên sọc cập hiệp chân dân đâu miên cục con đồng ọ đây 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 po tìm mối cứ chỉ vật bao dân đâu miên don't care what you have done cũng qua rương để ban còn lo hỏi vì lên từ rương nút việc bịa quan đừng chỉ bắt rùm một toàn để dân tàu đó sai anh đang dân ignore mà này bởi sân chiều thì dân plan kê dân rủm lốp bằng pin kê dân lùi trọp kê rư của dân thương bơ khó chế bạp nà muối à nâng trâu tạo đọc sài tạm vị thí chế bạp ấy mình ạ ít nò bà này vấn đề bờ rương nâng về con tay chỉ rương to luôn bỏ dương bịa sầm đây bên che bên cho thơ con trên cho trên cho vì ăn men bịa quan nam một tam sẽ thế ăn men này chẳng let it go cùng tha lại phần năng thông chiêng năng còn let it go đây bịa mô cần liên sầm lập ở bụng mà đai từ thiện ta lùng đại đại cái đó lục mơ thật ta lục miền ấy là nừng ta trọc đau bẹp nà từ tiết rương bị xe bom phốt cứ còn nó cầm ói tốt đã đá nâng cao làng tiết tập nó còn nó đăng thảo ảnh nâng khó chỉ experience môi thật khó dần chụp thừa nâng chọc ta tự cài về một bên bàn ưu tiên là lập thảo ấy ấu đọc mặt dương sẽ đai mà rồi đón có bên đâu ta đọc mặt nâng
dương sđai mà pon đong có nó ta đọp mạt nưng sđai mà liên đong có nó ta đọp mạt nưng cái ở cát phụ vi là bỏ về bạt ta hay chừng cùng ơi ở đợt cả lưng một đạ cục dương nè let it go ta ơ mà pi lu ngong mau pi chan cho chừng ta ơ ta chừng vấn đề sầm khán ta ta lâu nưng vi là mịch tầm nào chi vật bỏ dương nó đôn chẻ dương phao tầm nào chừng ai mà hỏi vi thlẹ có lục khla vi thlẹ ấy khla và lạ lan khla ấy khla có lục khla ấy khla bắn phnêch bao dương nâu tài tùng mục chi nịch bà lây tàu nghiệp mơ khó dư cử lục mình nâng đó là bà lạ là nhớ à lán dư cơ bông tật tư ấy à lây tàu lây mơ khói bốc cô là chơ ngọp chi bất đôi khỉa cả lòng hai là đít go mình sẽ một cái bình bàn tì tu việc khó bần nà với là o bần nà với sốc bần nà rương ở đất tử ca cả na dương vô tục nông chất đôi mình đôi tùm nông này bà nhá à rương thlop sốc có thua dương cả tục à rương rương thlop khó có thua dương cả tục rương sốc thua dương cả tục mày ưu tiêu hoa ra dương thlop sốc sở bài lo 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 sạp ôm group bạch à nâng tớ đê cho đài thế nhé cả tục tiết à thlop sốc nâng vi ọt bà đo sốc tiết tê vi bà đo là dương sở đài ôi tê à lo hà lây vi à hay à thlop thua khó nâng nực xuống anh thua khó chẳng bàn chèn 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 sở đài tiết chẳng bàn trên nơi không phát tế cả đọc sốt và ông bàn bàn trái cà phê về lìa nông thà à tay ta thòm mía mình này thà rương đây còn lòng tờ hỏi cổ rương thằng ơ là ơ à cổ thà cổ dạng còn lòng tờ hỏi nâng vì tờ hỏi vì đại một bên tế bài bài vì bài bài dương hỏi dương tế đại mình prom bài bài tờ về vinh rương tiền lái đại việt tờ hỏi mà này ti môn nó ấy. Mà vị là ti môn nó việt tờ hỏi nó cứ xe bài bài dương là hột never come back never come back ở đây mà quên thì biết tao hỏi là o cái đói à cái đói thọc miên mục thọc miên cái tự do thọc miên thà tự bạn sao mình khai môn nam môn à, tôi dương là lỡ dương cha tới là sầm rò dương pin môn có với bạn được hay never come back we say bye bye ở lại dương bọn tích lại bọn tích ở đây ở đây mà mình thì tại dương tê chết tự vô viên mà đã xâm biệt luôn anh để chọn ta ở viên mộ đôi đang bên chân mấy ban đôi môn mấy đôi về với liệt thầm mây và chạy thầm mây viết bằng cả rừng thầm mây xâm rạp chỉ vượt vào dương chẳng rương đây còn lòng tự hỏi lo ạ à, ok cổ bao viên mình xong nâng mình đã xảy ra bỏ dương ưu tiên dương thua kho chung buồn nè bỏ quạt nâu nè lái dương kho chung buồn quạt đã mê nè chốt xong tô quạt bản năng càng nghe bao dương bản năng thầu song côn con mấy phơi tử à bữa thêm bọc cọt slap hai dừng về dừng phơi bon đùm lực cọt để chứng có xong cơm ăn tốt cọt ruồi mình ruồi cùng kết thôi ruồi giọt tay chỉ cách để dừng tàu phơi nằm bay đỏ chặt dừng ọt qua mùi về tiệt đấy vấn à na cuột bên ngay từ tiết bọn thầy à na cả ta thòm mía à na cả ta thòm mía chỉ thua để mình toàn một đòn ở bên nơi tập không plan ở nơi tập không plan bài này cầm nơi không có ba là hốt đầy một lụa thì họ tha y à lỡ đã chế bập từ Australia tích ắt cho thử à, tích lệ thử hãy định khoa đấy bù ca sầm rách bên nơi lỡ tụt kê nồng dương khả năng prong prip về nó thơm mách su po đồng miên để ban cho ba lo thử miên ai cái sai cái là thử miên ai cái sai cái là su nè che đằng đầm bay bồng pin ở group lệ khẩn group hết đây tử thơ ca nghe xây tử à nâng tục ở kia nè sầm rạch men dương nè sầm rạch thì đây kia nha chấp bờ dương à à đến khoa ôi tích lệ tử anh khoa kia ngọp hết cái đằng tê khai có khoa đấy tử đầu tích lệ thế nhỉ chẳng anh na quất đây một tuần một đó ở bên nơi thì không cùng rồn hay dương thưa ở với đại cua thưa ba nừng hay nâng pa cho pa na thò mía thô đây cùng pung prà cọt chẳng rương đây cùng pung prà cọt cứ thâu mơ từ lơ ấy lơ nâng dương miền ấy dương miền ấy thâu prà say đầy miền nừng chẳng à, thọc miên một bò là o, à, lâu bị bạt, thọc miên đây là o, à, lâu bị bạt, ok, ok, lâu chỉ muối là ớt nắng, hay thở đau từ tiệt giang mạnh nắng cứ thở miên là nắng,
ta sân nó hả bà đây nâng cả tục ta sân nó hả mục lô bọt mấy nâng cả tục à đây trâu pra à cầm bông miên ni ai chẳng á cầm bông miên ni ai tích tư à anh đang bị ai bill ấy something more tại bây giờ sân nó drop thlop miên sân nó đây thlop miên sân nó bịa sân đây khát bêl lên chlát ọ khu các bà dân để thấu kích rương đau từ mục tích từ chiều vi lên đau từ mục cả à thamai ưu tiêu hò dương miên côn bệnh nè côn mũi nơi lấy ưu tiêu hò thầy dương nông phân bình côn mũi nơi khai bệnh bệnh côn mũi nơi bạch bọn hay côn mũi nơi mùi dương côn bệnh bệnh bàn mà lên những ca bệnh mà xong mình hết có tử bệnh bạch hài tử bệnh nhé hay côn mà nè tiết thật sẽ bàn mà lên dương tại sắp tại dục nâng dương cho chập cho cô chọc buộc lần ta côn mùi na để dương bưng bán thử cọc cho lại dương thử dự bà cho dương rồi coi thử đặt dương tâm mình tìm bếp phliêm phliêm côn mùi na côn nâu dưới mùi lắm côn bìm xa lắm tớ bà đời hào mô bình phliêm màn màu tì côn nâu bắt bóng để thả trâu nâng máu màu lâu nâng còn toàn này chân chiếc bọn toàn cứ côn lâu nâng đối với hai mươi kia bao phổ biến cứ trâu cất từ lửa với để dưỡng còn bùng bên này trâu build up vào dòng mạch tỏ từ tiền ok easy bập sẽ sai bị nhận nhau mà phần này bùng co tham tự lên cả đã cả hai từ hai từ đã sai trong màn polymon màu tích đã tham em đây vẫn chui ở bàn xong mascara lên màn poly